Halo pemirsa, ketemu lagi dengan saya. Kali ini saya akan berbagi cara membuat sirine polisi atau sirine ambulan atau sirine pemadam kebakaran secara sederhana, simple, dan murah, yaitu menggunakan ini chip. Chip ini biasa digunakan pada mainan anak-anak. Chip ini pengganti dari IC yang dulu banyak beredar, yaitu IC dengan seri UM5361 yang sekarang sudah tidak ada lagi di pasaran. Entah kenapa, mungkin ada faktor pelarangan atau apalah sehingga susah untuk didapatkan. Maka inilah penggantinya. Dengan chip ini kita akan coba membuat sirine secara mudah. Bahan tambahannya atau komponen tambahannya yaitu berupa transistor dengan nilai BC547, kemudian resistor dengan nilai 220 kilo 220 kilo ohm, kemudian satu kapasitor dengan nilai 104 atau 1 ohm, 25 volt atau 50 volt boleh. Kemudian satu baterai buat sumber arusnya. Satu baterai, kemudian speaker buat suaranya, loudspeakernya. Ini menggunakan speaker kecil berukuran 8 ohm, setengah watt, 0,5 watt. Hanya ini saja pemirsa yang kita butuhkan. Sekarang mari kita coba untuk merakit. Baik pemirsa, ini udah ada yang sudah saya rakit. Seperti ini pemirsa. Ini kapasitornya. Seperti ini. Ini transistor. Ini resistornya. Kemudian jalurnya ini untuk jalur speaker plus atau arus, sekaligus dari power baterai ataupun adaptor. Yang ini ke jalur speaker minusnya. Nah, kabel ini nanti akan kita gunakan untuk merubah macam-macam suaranya. Mari kita praktekkan pemirsa. Pemirsa boleh perhatikan. Sekarang kita coba
salurkan arus. Baik pemirsa, kita tes. Nah, ini pemirsa. Ini kalau kita ini suaranya akan berubah. Baik pemirsa, itu saja yang bisa saya sampaikan. Modul ini atau chip ini bisa mempunyai 4 jenis suara seperti yang pemirsa dengar tadi. Fungsinya dari tombol ini tinggal kita belikan saklar atau push button. Apabila kita sambungkan ke ini, kita sambungkan ke tombol ini, maka dia akan suaranya berubah. Begitu pula kita sambungkan ke arus minus juga berubah, ke ini juga berubah. Jadi bisa mempunyai 4 suara pemirsa, seperti yang pemirsa dengar tadi. Untuk arusnya ini tidak harus menggunakan baterai, karena ini saya hanya simulasi saja. Pemirsa bisa menggunakan adaptor atau trafo, karena chip ini mempunyai daya maksimal kekuatan itu mulai dari 3 volt sampai 4,5 volt. Jadi pemirsa bisa boleh cari sumber arusnya terserah dari mana. Bisa juga menggunakan aki kendaraan, namun harus menggunakan converter atau step down untuk penurunan arusnya. Oke pemirsa, mau coba dengar sekali lagi? Boleh. Ini pemirsa. Baik pemirsa, saya rasa cukup. Demikian tutorial dari saya, cara membuat sirine secara sederhana, murah, simple, tidak memerlukan banyak komponen, hanya butuh satu chip, satu transistor, satu kapasitor, dan satu resistor. Demikian pemirsa, terima kasih. Apabila Anda menyukai video saya, silahkan jangan lupa like-nya serta subscribe-nya. Bila Anda ingin menge-share, silahkan ke teman-teman pemirsa. Bila ada pertanyaan atau ada yang kurang jelas, boleh di chat melalui kolom chatting. Oke pemirsa, tunggu video saya berikutnya yang lebih menarik lagi. Sampai jumpa.
Terima kasih.